Metameti. Halo teman-teman, jumpa lagi dengan Ora Toto 12, orang yang memang tidak toto sama sekali. Di kesempatan kali ini saya mau mengobati ayam saya yang kena snot, juga ngorok atau ngerok teman-teman ya. Saya akan belajar menjadi dokter, karena kemarin saya sudah bilang bahwa kita itu keuntungannya sudah bisa menjadi dokter. Ayam kita yang sakit pasti kita usaha untuk mengobatinya ya. Bagaimana caranya, pokoknya kita obati agar sembuh. Nah, itu sudah termasuk kategori dokter. Dan yang kemarin bertelur ini sudah angkrem lagi, sudah bertelur 8. Ini sudah minta keluar. Nah, ini juga mulai sudah minta kawin. Ini anaknya yang cuma 3 itu. Dan ada yang kena snot teman-teman, pilek snot. Nanti akan saya obati ini ya. Nah, ini loh ayam yang Brahma ini, anakan Brahma ini pada pilek kena snot teman-teman. Karena kemarin ada hujan itu di sini, tiba-tiba hujan. Nah, ini sampai seperti itu, nggak bisa terbuka matanya. Nanti kita urus, kita obati ya. Memang saat ini baru pergantian cuaca. Di sini juga ada ini yang kena snot, pilek, tapi ya nggak begitu parah. Yang parah tadi yang ayam Brahma. Ini juga ada. Obatnya sudah saya persiapkan teman-teman, sudah saya potong-potong alias saya patahkan jadi 2, karena ukurannya kan masih kecil ya. Ini kaplet. Oke teman-teman, kita obati aja. Ini yang parah saya obati karena baru tadi sore saya nggak sempat obati. Ini saya obati hari ini. Bagaimana perkembangannya kita lihat saja ya. Sudah teman-teman, udah beres. Kita masukin lagi buat yang lain. Saya tabur-tabur kalau gitu, jadi berebut nyaring. Biar habis 1 pak, biar merata. Makanya malah saya tabur seperti itu teman-teman, jadi biar merata. Dia pilih-pilih sendiri. Yang misalnya kalah itu bisa yang ke sini, yang lain sini ya. Ini pakan semua teman-teman. Jadi 1 bungkus itu paling juga buat 1 hari itu 5 satu-satu. Pagi ini dan nanti sore udah habis teman-teman. Minumannya saya kasih terapi teman-teman. Ya biar yang lain itu enggak tertular ya, biar sedikit aman lah. Kalau saya kasih pagi hari, sore sudah saya ganti lagi teman-teman. Saya taruh sini lagi. Sebelum dia turun, makanya saya kirim teman-teman. Ini tadi saya kasih makan pur 5-11. Minumnya juga saya kirim. Nanti kalau benar-benar anaknya sudah bisa terbang turun ya oke. Nah, ini ayamnya yang krok teman-teman ya. Saya dikasih saran dari teman itu pakai Corifit ya, obat Corifit. Ini berbentuk apa ini, kapsul ya mungkin ya. Akan saya coba, karena saran itu kalau bagus ya memang saya pakai teman-teman. Oke, kita taruh dulu. Saya kasih 1 kapsul teman-teman. Ini katanya khusus ngekrok, bukan pilek gitu ya. Oke. Nah, udah. Karena kita itu harus menjaga komunitas. Rata-rata ayam umur segini itu sudah mentalnya sudah oke teman-teman. Maksudnya berkembangnya gitu loh, cepat ya kalau segini nih.
cepat lagi kalau dilatih dengan indukan seperti ini atau diri. Nah itu dia, wah pasti besar itu mentalnya. Kalau ini saya taruh di sana, nah itu sama si Meta. Oh ini Meti. Oh benar ini Meta si itu si Meti. Langsung berantem teman-teman. Langsung hajar-hajaran, petinju dia, smackdown. Ini saya pisah. Ya sebagian kalau biasa saya kumpulkan, saya satukan itu enggak bertengkar. Jadi kalau sudah saya pisah seperti ini, wah ya bertengkar teman-teman. Contoh kemarin itu yang di sini nih, ini tuh cuman ada 3, cuman 3 teman-teman. Ini itu yang agak widus sama yang blorok itu ya. Itu kesana saja itu loh, kumpul sama temannya itu sudah nggak bisa lagi saya, nggak bisa lagi menyatukan mereka, sudah kewalahan saya. Karena apa? Ya itu bertarung terus, setelahnya nggak mau rukun, smackdown. Cuman 3 padahal seharusnya dikumpulin di sana kan, tempatnya ya lumayan luas gitu, enak gitu ya, nggak boros tempat lah gitu. Di sebelah sini masih pada makan ya, ini memang saya buka pintunya di sana jadi campur ini. Itu yang kecil-kecil juga makan dedaunan teman-teman, karena ayam itu memang perlu penghijauan ya, perlu penghijauan. Walaupun kecil dia juga sudah makan. Nih saya kasih nih daun jaranan, kan dia mau teman-teman, suka sekali. Itu di pagar itu loh, daun-daun pagar ini loh teman-teman. Yang di dalam kita lihat ini bergantian. Memang seperti itu seharusnya teman-teman ya. Biasanya kan kalau ayam di luar itu suka apa ya, makanin rumput-rumput itu loh. Biasanya rumput teki yang dia suka itu. Kalau ini daun jaranan. Karena mengapa saya kasih daun jaranan seperti ini? Dulu saya pernah lihat itu dia ke atas seng situ teman-teman. Jadi ada daun yang dekat seng itu ya, di bawah itu dia kok makan itu sampai habis, itu sampai daun-daunnya itu habis gitu loh teman-teman, tinggal rantingnya. Nah dengan inisiatif itu, pengalaman itu saya kasih sekarang di bawah. Nah, setelah dia selesai makan saya kasih cemilan seperti ini, tetap mau teman-teman ya, gantian gitu. Itu pengalaman dari saya pribadi ya teman-teman ya. Nyatanya ayam-ayam saya juga seperti ini, juga sehat gitu. Kalau yang kecil tadi memang ada yang kena snot, pilek, itu wajar teman-teman ya, orang aja ada penyakitnya apalagi ayam gitu kan. Biar makan dulu ini. Pokoknya berternak itu ya untung-untungan teman-teman. Untung-untungan dalam arti itu kalau kita merawatnya itu bagus, kalau rezeki ya nggak kena aradan. Tapi walaupun kita rawat sedemikian rupa, sedemikian bagus, tapi kalau musim aradan berarti kalau kena itu belum rezeki gitu saja ya. Kita ambil simpel seperti itu saja loh. Jadi nggak ada beban lagi dalam berternak. Intinya cuma senang saja. Oke.